Kacau. Yo, lah, lah. Ibu jadi nasi. Etek. Tek ka ma, Tek? Etek, tapi kalau alai le nah. Oh, sabar lagi, hang tagak. Ah, tagak, tagak. La ilaha illallah, Nur. Ah, agiah. Baburu babi kito, yo. Hei, goyang sajo. Biai, goyang. Ha, ha. Sabalah dia. Oh, Abah. Nah, Abah tanyo, "Dah buek emeh?" Oh, batok. Hah? Oh. Kok di bawah udah janji baburu babi dah, yo. Tambah-tambah sawerah, yo. Namuah yo tambah, tambah sawerah, yo. Ha, lanjut, Son, yo. Iko contohnyo, padusi panjang dek Bang Endi, yo. Sajak Honda lah mulai murah, nan kredit ndak laku lai, yo. Sajak jando lah marajolela, nan gadih-gadih do laku lai, yo. Ha, naiak jando ko, yo. Agiah babai. Kadang-kadang Inel dak jo kuah nan di tongah kuah nyo, yo. Katularan beko, yo. Pasan dari Abah Rindu. Lanjut, yo. Abang Doni, aku sangat mencintaimu. Saya pandang cinta pada adek. Kok tak pernah ya masa dahulu. Awak baduo samo barangkek. Waktu tangah mak maso dahulu. Wakatu kito samo barangkek. Alah caliak mak botak kapalo, kata bantuak mak jo elem baru. Cuma ati dan indak carito. Turun. Turun, turun. Ya, ya. Salami para penggemar tu, ya. Turun. Ah, tu tambah 50 sawer tu, ya. Aja dah. Mikrofon. Oh. Hah? Ah, tolong elo pitok ka muko. Wah. Ha. Baitu pasan Bang Endi, 50, oh iyo tu mah, ya. Ha, lanjut, Son, ya. Hop, kayak ni. Ha. Agiahlah sawit ka pihak Bang Andi, kemudian kayak ni je, ya. Ha. Atau kan udah, ya. Agiah, Sar. Woi, ka tangah tu, ah. Hei. Hei. Ah, saruak. Bapasan Putra Bungsu saruak. Jan koncang pun, goyang atu, ya. Cici anak ekoknyo, kan sadang manganduang nyo, ya. Abah rindu. Emeh main. Astagfirullah. Untuang indak jadi minantu ayah, jadi ayah bolot dia. Ha, lanjut sabuah, ayah. Aku anak babolot, ha. Goyang, ayah. Ha, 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 ha. Abang Gunan lah pai. Goyang sabuah, ha. Tadi malam awak bamimpi, takana dia agiah nan lamo. Tadi malam awak bamimpi, lah rujuak kito bak nan lamo. Alah, lenggok goyang mau pai tu. Ha, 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 ha. Aduh. Putar belakang, ye. Abang Moge lah rancak bagoyang, Abah Dendang mak lah talalangko, lanjut barangai Abang Jaukan, indak do api yang itu. Tabak abang nak ka urang. Nan koto anak den balanjo duo. Agiah mubai. Ah, oleh alasan lain, kita petang dia aja, ya. Duduk ada selek ni. Bantu pasal Bang Endi, ya. Nah, lanjut, nah. Sia bana kini nan punyo baju, agak ragu den ka pitok malam ko. Sia di hati ai den nan ragu, agak berang beko tu lakinyo. Sia di hati ai nan ragu. Deh, Abah rindu. Pindah ka muko tadi, cek dia. Mungkin kodok zaman iko ya, Abah ni ya, cek dia. Padahal ni ya bolot ya. Ha, oke lah. Abah rindu ka ayah baco, nan ketek-ketek oi saleronyo. Kalau nan gaek sarupo iko, indak ka laku lah tu agaknyo. Kalau nan gaek sarupo iko, indak katuju lah tu candonyo. Bia gaek, bia bangkuak den gaek, tapi ati den alah limo. Cucu den bialah ketek-ketek, nan inyak mak nan paliang tuo. Asa yakin ka mambaniai, kini urang bisa untuak kito. Mancaliak nan di tangah alah rancak, tapi salero bangin diri buahnyo. Di siko ati den memang koto mangko rusak. Dek abang Endi lah rembang mato. Di siko ati den memang ko rusak. Dek abang Endi alah rembang mato. Selamat datang rombongan Mak Jalo dan Salai dari Bukittinggi. Kalau Putra Agam, mohon penambahan kursi. Ya, tu tamu-tamu kita jauah dari Bukittinggi tu. Mak Jalo dan Salai, ke kawan-kawan Salai Mitibo, ya. Ha? Uda Inar salamaik datang, jo Uda Jalo sairiang tibo. Oh, Harimau Putiah dari Agam. Dainar batujuah salamaik tibo, Mak Jalo, silakan marapek, ya. Oh, jalan yang diambek, jalan ka tangah, ya. Dari Bukittinggi lai kamari, oi urang Agam tasabuik namo. Kok sabana yang di dalam ati, amukolah Uda Walang nan ko. Kok sabana Bang Bola dayang dalam ati, amukolah agak sakali sajo. Bapasan inyak bake Bang Bose, Bang Hen cako antok dawa suaro. Rancak kini Bang Hen bajale-jale, lai kok namuah duduak ajo ambo. Rancak kini Bang Hen bajale-jale, lai kok namuah duduak kini jo ambo. Apa ya? Pakai bakso. Kak Linda, yo sonang duduak kalau baduo yo, Kak Linda, yo. Ndak ado ka muko nampak dayah dah, yo. Pasan dayah bolot. Bos, eh. Tapi lipstick. Heeh. Randi. Nel, kok ka duduak, iyo Inel ka bawah. Ndak mungkin lah Hen, Bang Hen kateh dah. Kalau Bang Hen kateh, samo godang tu, godang pun untuak mangiang lai janyo yo. Baitu pasan bos, eh, pari eroh yo. Ayah. Eh, lupo ayah tu mangiang Kak Linda ke Bukik Api baru janyo. Pasan dari Ayah Bolot. Iyo lah. Ha, lanjut, Nel. Lai kok namuah Bang Hen manurunan. Eh, nak turun Bang Bose den lai malam ko. Bia kami lai bapandangan. Baitu bana lai pasan ambo. Eh, bia kami lai bapandangan Bang Bose. Baitu bana pasan ambo. Baik di desa pandakan lagu, dek Uda Bunsu, baitu pulo. Jo bini urang Bang Roy alah ragu, dek di siko jando. Nel, jo rombongan Pari Eroh, labiah-labiah jo Bang Hen, lun ado kandak tagantuang, kandak tak buliah, Nel, yo. Jan ragu, Nel, yo. Turunlah, yo. Ha, baitu jalehnyo, yo. Oke, Nel. Bapasan dulu ka tuan rumah, lai kok buliah turun denai malam ko. Kok iyo Bang nan sabana-bana, lai kok namuah babini jando. Kok iyo nan sabana-bana, lai kok namuah jo jando baranak duo. Lah bara lamo rindu bagurau bahaya. Dicaliak-caliak nak dendang sadonyo, yo balain bana lah lagaknyo Yana barpakaian malam kini. Tambah kamek nampak di abah. Ampek sakawan, ko pasan di tuan rumah. Ayo ka rumah lah makan, kok idangan lah ditibo di ateh rumah, caknyo yo. Ah, iyo kok. Ah, iyo, nasi lah tasadio yo. Samo makan kito naiak ka rumah. Tu pasan dari tuan rumah ko yo. Oh, Bang Bola. Saketek pasan Bang Bola ka Abah Rindu. Samo pandangan kito nyo, Bah. Tapi etongan sami sadang tabangkalai tu, Bah. Pasan kaduo ka bakeh Tuti. Masalah makan ka makan tu bekok lah kecek Bang Bola, yo. Alun litak buuk kami leh, janyo. Alun litak buuk leh Bang Bola, yo. Bonte lai lah, dak? Ayo, bonte lai lah, yo. Hop, Ayah Bolot. Potang Pina nan rancak, yo, Bah. Sudah tu Pani. Nan sabatua bona nan ma nan ka rancak dek Abah ko, yo. Pasan Ayah Bolot, yo. Lanjut. Bahaya nungguin lah, yo. Turunlah, yo, yo. Jan ragu, yo. Lah rancak-rancak Yana malam kini barindu, sakik ati den mandanganyo. Eh, di siko den memang ko ragu, Ayah Bolot, sado nan bakila tampak rancak dek inyo. Nan di tanganyo kecekan rancak pulo, dek Uda rindu ai malam nan ko. Bialah, oi, awak badendang. Oh. Nel. Abang Yan tokeh karambia mudo. Iyo Inel nan rancak, yo. Oh, ndak Yana nan rancak lah. Inel nan rancaknyo. Kalau dari Bang Yon, mungkin nan di tangah ni, yo. Kok iyo dengan Bang Yon kini nan rancak, rancak ka muko Bang Yon malam ko. Atau namo Bang Yon jo awak. Abang Gerami. Abang Gerami awak baduo. Eh, kok namo le Bang Yon jo awak. Manggaleh karambia mudo awak baduo. Oh, namo Bang Yon ondeh nan di tangah. Oh. Iyo, iyo tukang manjek karambia. Saketek pasan ka Kembar, Kembar, Kembar masuak je tu mah, yo. Tapi Kembar naiak ka ateh karambia tu je nyo. Kembaran salah. Kembaran Ion. Yo, Lon. Kembaran Bang Yon tu kayak karambia. Budak kanduang di Manalek, lai bagurau samalam kini. Kalau disabuik soal panjek mamanjek, Abang Bola sajo ko agiah tali. Kalau soal panjek enak manjek, Abang Bola sajo ko agiah tali. Hop, Abang. Hop, ah. Son, alah jadi tu pakai baju itu, yo. Nah, lomak dipandang deh, Son, yo. Kolak-kolak sudah gitu aja. Buka aja Pak Son lihat, yo. Pasal Abah rindu, yo. Hop. Asal lai Inel malokek tali tu Bang Bola amuah sajo, yo. Ha, baitu pasan Bang Bola, yo. Agiah Son, yo. Lanjut. Ado Inel nak lakekan tali, upah lakekan beko kalua pulo. Kajame indak dalam ati, angkau dek janji nak buek luo. Ayah. Pak Jorong, Pak Iwan, bagi ayah bolot duduak, kosong kursi di sini, ayah. Salamaik tibo, silakan marapek. Sabalum duduak, ayah. Ah, tu. Buka-buka lah, ayah. Tu sanang manang sabuk lai, Pak. Hah. Muah ke dak bagaimana, Pak, we, ayah. Mak Jalo, Pak panjang lagu, ya. Dari dunsanak kito Bukittinggi ko. Mak Jalo nan sahalai 10.000 lai lagu panjang, ya. Agiah, Jana. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dan salamat sunatan untuak kamanakan Datuak Maniak. Mudah-mudahan jadi anak yang soleh. Pasan Mak Jalo dari Bukittinggi. Op, ya. Uda rindu, bakecek je lah Yana rancak, turunin nan lai duduak, ina lokek Bang Hen. Baa parasaan Abah rindu, lai lo mak je nyo ya. Kecek lah Yana tu rancaknyo, den duduak je lah. Alah, lah begang, lah begang ina gabah. Dek Bapak Jalo lai kamari, oi, nan bagurau samalam ko. Ati den nai dangan tolong agak-i, kok baduo jo bana kini duduaknyo. Ati den nai dangan tolong agak-i, kok baduo bana kini duduaknyo. Oh, banyak aja, Bang Hen. Nah, iko dari hati Bang Hen bana ko, ah. Yana, nah sabananyo Bang Hen ndak barubah ka Yana doh. Tapi, Abang Hen ado paralu jo Inel. Yana kan tahu yo, Inel ko urang Pagaleh ko yo. Baitu jalehnyo yo. Kato Yana, pasan Bang Hen. Op, tunggu, Bang Bola. Op. Saketek pasan Pak Wik Datuak Mangiang. Dua. Lai ado les untuak baraja oyak, ndak yo? Iyo, kan baraja maoyak kan yo? Iyolah yo. Lai ado les untuak baraja maoyak, ndak aja yo? Ha, ado bana Pak Wik, ado bana yo. Tapi sekolah dibuka di Solok yo. Di Simpang Rumbio. Dori, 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 Dori. Ha, lanjut nah yo. Dori, Dori. Yana, saba sabanta lu nah, ya. Karano Inel urang Pagaleh, kan paham Yana tantang itu. Dek Bang Hen ado paralu jo Inel. Saba Yana, sabanta lai Yana nak turun, Inel lo kateh je ya. Baitu pasan Pari Eroh ya. Ha, lanjut nah ya. Asa basaba pambagian rato, baitu bana dalam denai nan suko. Amo jo lambek dinanti juo. Saman jo urang bararak, je nyo. Bararak ilia mudiak ndak jadi masalah tu deh, tapi pulang jabah rindu juo je nyo. Ha. Ajo budak tanduak inyo nyo ya, tapi pulang jabah rindu. Oi, nan merah, nan jauah, dari bagurau, oi, babang jero, di ari nanti, oi, samalam ko, asa uga jan salingkuah pulo. Di ari nanti, oi, samalam ko, asa uga jan salingkuah pulo. Nah, Cumbuan rindu manjadi Inel, ya. Naiaklah Inel, ya, nah, turun-turun leh, janyo, ya. Baitu pasan Abah rindu. Jadi, etong sangat Inel, satu jadi Abah, janyo. Lanjut, Son. Ah, Uda rindu. Manurun jo panurun. Manaiak tu jo panaiak, bak. Naiak ciek. Eh, baa caronyo? Ndak duduak sanyaliak, ya? Baa, Abah? Lanjut. Eh, panaiak mak jo panaiakan, panurunan oleh alah cako. Eh, sadapek awak manciang ikan, dikapek kawan den jijik juo. Asa dapek nak mamanciang ikan, dikapek kawan manjadi duo. Anak kanduang bajalo salai, aan marimo putiah kok nak babao. Bungo mukasuik banamo sampai, tamenan urang Minangkabau. Bungo mukasuik banamo sampai, tamenan urang Minangkabau. Op, iyo nah, ko 50.000 ko, ayah. Dendangnyo baburu jando. Siang buru babinyo, malam buru jando, yo. Dalam pantunnyo baburu jando. Diminta oleh bintang PDRI, MTV, C50, tolong bawakan namo di ujuang dendang. Tukang dendang Yana. Ha, ko agiah 50.000 ko, ya? Ha, agiah nah, ya. Baburu jando, ya. Oh, Pak Wi, dah, ya lah. Babisiak Bang Hen ka bakeh Inel, "Nel, ibo wak jo Abah rindu, naiaklah baliak." Cuma bapasan lo Inel ka bakeh Yana, "Yana, galeh Inel lah laku." Inel kateh leh, turunlah Yana, ya. Baitu jalehnyo, ya. Agiah nah, ya. Tasabuik bintang PDRI, MTV nyo C50. Ai siang-siang ado baburu babi, jikok malam ado baburu jando. Jikok siang ado baburu babi, tibolah malam baburu jando. Bintang PDRI jo rombongannyo, MTV C50 lai tibo. Urang baburu dah kasadonyo, bara pasalah dikiro-kiro. Urang baburu dah kasadonyo, bara pasalah dikiro-kiro. Bang Bola. Saketek pasan Bang Bola ka Diak Bang Bola, Jorong sarato Bang Iwan. Diak, dakek meja Bang Bola yo duduak, ya. Lai ado kursi sinyak, ya. Caliak dari sinyak, yo beda bana panampilan Yana caliak dari Diak. Ngiak duduak, ya. Baitu pasan Bang Bola. Bang Asril. Oh, nah, ado tingga ciek nendak nah, Putra Busa Motor, ya. Nan kanduang Yana bona, ya. Tolong niak dia malah, Yana baliak. Tolong imbau di ujuang pantun, pasan Bang As. Basabuik Putra, basabuik Putra Busa Motor malam ko. Silakan, Bang. Kini mandanga pulo. Di ma bana lah tu duduaknyo Bang Asril, agak ragu denai malam ko. tetap naiak ya nak. Yo ciek hobi nak dulu ya nak ya. Baburu jando tu ciek itu nak dulu nak aja ya. Bentuk pasan Pak Wi. Tambah kamek ya nak ya. Bedo nak pelampinan nak kini ko ya. Ha. Iya bah. Pakaian ni sesuai nak kan? Ah, tu. Ha. Lanjut. Ai nan dek Pak Wi dangakan juo, nan batigo bana ai banyaknyo. Baburu jando Pak Wi lah biaso, nan lah suah baburu bini urang. Kok baburu jando lah biaso, nan sero baburu bini urang. Dari Cenia, ya. Hari-hari malam temannya, turunlah kami jak selangkah. Terima kasih, Daman Jopi Cenia, ya. Apa bola? Tipak diri Pak Wi ya nah, sesudah bulan puaso kapatang ko, lah kembali ke jalan yang benar ya. Lah solat Pak Wi kini ya. Agiah dah. Bajarok lewat ka Bang Bola jua ya. Ado kursinya. Sound, sound test. Ai, nan ka lapau Pak Wi jo ka surau, bagurau sakali-kali lai juo. Asa jan sampai Pak Wi manggalasau, ai, beko denai, ai, mambaconyo. Asa jan sampai, ai, manggalasau, agak rumik denai mambaconyo. Oh, sontak, Kak Yana. Iko bapasan kabake Da Rindu. Da Rindu, kalau Inel nan moyak malam kini ko mah, yo acok-acok abang bola ka mangko. Batanyo ka Inel, "Cek, Nel, lai parfum nan abang balian patang nan Inel pakai?" "Lai, Bang. 2 ari lai abih, Bang." Oke, lanjut. Ayolah baganti tukang moyak, acok-acok bak kini ka muko, bakaja lai kadang ka indak, inggo maeso ka jadi juo. Ah, sabanta. Sabanta. Ah, iyo. Bapasan cek kabake Abang Bola, Bang Bola. Kok iyo parfum nan dibalian dek Abang Bola nan dipakai dek Inel, copek-copek abian mo, Nel, kan 2 ari lai abih, beko malam abian sakali. Bisuak bia Uda Rindu nan balian. Jadi dah, Inel naiak lai. Dih, duo kali karajo. Awak santa. Bapasan cek kabake Uda Rindu. Da Rindu, kalau abih parfum dari Bang Bola, yo ndak bisa Uda Rindu nan balian dulu doh. Toke karambia doh nan ka mambalian. Pasan cek lai, jan dakek-dakek bana babisiak ka Inel, cemburu kami. Kami ko punyo parasaan ko, ndak jantuang se dah. Inel lai dah. Ah! Sabanta. Yang tukang jua tiket urang Solo. Tiket dak laku-laku, dak balaki dia nah. Ucapan salamaik bagurau dulu bagi dunsanak kasadonyo dari Abang Iwan sarato Apak Jorong. Bapasan cek kabake Abang Bola. Bang Bola, Bang Yan, patuiklah bakicuah kami yo. Kiro dek ado urang Solok di siko. Cek pasan ka Bang Bola, alun tantu tiket Abang Iwan nan mamacik tu ka diagiahan ka Bang Bola lai. Cak jajaleh wak. Antri. Ah, kalau maju jo Bang Bola, Uda Rindu ko bisa lo cemburu ko. Ah, indak Bang Bola, sudah bisa cemburu. Oke. Up sebentar. Abih jo parfum. Bapasan ciek Abang Yan toke karambia kabake adiak, adiak Abang Iwan ko makasuiknyo. Bang Bola, iyo. Ah, bapasan ciek kabake adiak. Diak, baanyo abang ka manantian adiak makan dado ayam tu. Adiak lamo makan, mangunyah lamo. Itu. Bang Zul tak bisiak, Jinel. Oke, lanjut. Terngiang lah. Babaliak terngiang ka posisi. Baitu bana rasa malam ko. Alah jaleh nak dalam ati. Indak sauak awak suruah ado Inel. Inel malagu. Anaknyalah, Inel, Abang Rindu. Ha, itu kan. Ah, bapasan ciek Abang Iwan kabake Abah. Abah, Abah, kok ka cemburu, Abah? Yo cemburu, Abah, kabake Bang Bola se di, Bah. Ka kami jan cemburu. Soalnyo tiket Inel ko kami nan macik. Ndak kami jua beko doh. Heeh. Up. Bang Hen. Bapasan ciek. Naik terngiang ciek. Bia Inel namo ya. Heeh. Banyak kamajuan. Sawer ado ko, Bang Hen? Heeh, sawer. UUD ujung-ujung duit. Ndak. Ya, Bang Bola. Ndak ado doh, jantan berarti baranak dah ya. Yang penting pambali minyak tu. Ah, bapasan ciek Kak Pitok. Ayah Bolot babisiak ka kami cako. Iko kok mode ko caritonyo, yo Tok Niang ko amuah lo bajilbab ko. Yang penting sawernyo ya. Ah, ndak amuah sison se surang. Ndak amuah sison. Iya. Ah, santai. Bapasan ciek kabake Datuak Mangiang, Tok Ngiang, baa dek ndak jadi babaok Guru Rosmana? Dima inyo baician? Lai babaok Bang Iwan ya. Tapi nyo sonta lai naiak ka balakang antah lo ya. Basuruak an dek Datuak Ngiang. Anak abah dah golok ko, antah lah pulang lo ya. Anak. Iyo, bapasan ciek kabake tuan rumah, asiangan jilbab ciek, tu baju nan paliang godang untuak Datuak Mangiang. Ya, beko sawer, ya. Sawernyo beko Ayah Bolot nan maagiah. Kalau indak, ado jorong ado. Nyanyi jo lah. Ya, nyanyi. Musik. Abah buru-buru lah urang, lah dicubo pulo banyanyi. Abah buru-buru lah urang, lah dicubo pulo banyanyi. Siang malam adiak tabayang, kanduang dek acok mungkin janji. Siang malam. Banyanyi Abang Hena ya. Sawer perlu patengkangkan. Suriah ketek perlu je, Bang. Op, op, sabanta. Op, sabanta. Ibu nan baju putiah di dakek ayam putiah tabang siang tu batanyo ciek, nan manyanyi ko sia namonyo, baa statusnyo, lai mati pajak, sabab ibu tu lai perai. Nan batanyo ka sia? Kan nan manyanyi sonta ko, ah. Sonta ko tanyo? Iyo. Ah. Ayo, lanjut. Iko namo uni tanyokan, pasti bana namo ambo. Iko namo uni tanyokan, pasti bana namo ambo. Dari dulu diak udah tatokan, kanduang bana diak nan sio-sio. Dari dulu Bapasan ciek Abang Iwan kabake Datuak Mangiang. Tuak, kok sudah badendang beko, lai ndak lotiah Tuak pagi, Tuak? Ko kami batanyo serius, kato. Tolong jawek dek Uda Ngiang. Elok Solok nan maoyak, dak ka latiah lai samalam ko. Elok Solok nan maoyak, dak ka latiah lai samalam ko. Putuih jantuang Uda taragak, adiak arek nan jaman punyo. Putuih jantuang Uda taragak, kanduang arek nan jaman punyo. Ha. Hai nan denai darindu alah maoyak, kambali parfum lun tibo juo. Coi ko latiah mancari kanana, urang manyabuik Bang Dola sanang juo. Coi ko latiah ganda asli mancari kanana, urang manyabuik oi sanang juo. Alah, alah. Iyolah, Mama dunsanak, lah panjang pulo talagu ko rasonyo. Awak puta lo lengkok baliang-baliang, kandak lagu dari anggota Porbi, Asril dan kawan-kawan, dari CK 02, A2, Dewa, Cabiak 55, Jakarta Bintang 58, PDRI, MTV, C50, Bintang Pargai. Iyo kan, Da? Lah langkok ganok sadonyo. Mamintak lagu, Bintang Pargoi, Pargai? Pargoi. Pargoi. Goyang-goyang bitu. Eh, baitu. Putra Gaduik. Pada itu imbaunya. Mamintak ka lagu Buayan Sayang. Naiak urang Solok asudah gitu. Oh, urang Solok. Urang Solok. Lah pindah. Lah pindah, Kakak. Aku juo anak abah. Aku juo. Ado ciek lolok aku, ai. Anak abah. Anak. Apa lolok je tu, ai? La ilaha illallah. Sudah bagoyangnya kau jago. Pingsan. Pingsan, ya. Buayan Sayang, ya. Jan bari-bari di sana, sabanta ko sekadar acting aja intinya. Inen naiak tu, eh, Inel. Babahas. Dek urang Solok lah tiap moyak, lah ilang suaro tu bagian. Tolong ulang baconyo baliak, ya. Naiak urang Solok lagu iko ko, lagunyo Buayan Sayang dari anggota Porbi, ya, ko 30 ton ko. Bang Asril, Bang Asril U99 ko, ya. Hah? Kemudian CK 02, A2, Agua, kemudian Cabiak 55, Jakarta Bintang 58, kemudian PDRI, MTV, dan C50 Bintang Pargoi. Ah, dah. Lagunyo Buayan Sayang, ya. Agiah Nel, ya. Buai bana tadi, ya. Abang As, ya, ya. Ya, belum? Oh, Bang Asril, tu PO ayah ndak takona dek Bang Asril, yo. Mentang-mentang ayah ndak banjang ini, itu je, ya. Ndak takona PO ayah dinyo lah, ya. Hah, dipupuak ayah makan ayam geprek utang, ya. Waktu baburu ka halaman tang, ya. Op dulu, gayuang basabuik katonyo. Sangko Bang As, ayah kok lah bonti dari perporbian, jaya, ya. Kok ndak soto buru babi, siang ari kok buru jando sa soto leh, jaya, ya. Itu ndak basabuan PO ayah di siko, jaya, ya. Baitu pasan Bang Asri tu. Hop. Tandonyo ayah lai soto, kan lai basilau, Mak, ayah manengok Bang As sangkek gurau di sipingai, jaya, ya. Baitu bana jalehnyo Bang As, ya. Ha, lah, katerang solok malegau dulu, malegau, ya. Buayan sayang. Rinai-rinai ujan nan turun, sapayuang kain kito baduo. Pandai bana, pandai Asri maayun, buayan sayang kasih jo cinto. Hop, pasan ayah kakak Dena. Dena, pulanglah, ibu ayah utuk setek bare. Ajo lah nyo patah tu batinggal, piye gurau, pasan dari ayah bolon, ya. Hop, tunggu. Gayuang basabuik ini, Dena. Lai konanyo, yah, jo entongan den tingga jo jeko, yah, yah. Ha. Baitu pasan ni, Dena, yah. Ha. Jan lupo, Dena, makan naiak lu kacek duti, yo. Ha. Lanjut, ya. Nan dek kandak Asri, oi, mamintak lagu, oi, batigo dangan kandak kasihku. Oh, sabar, ya. Ha, ko pasan dari Amak Selindik juo, ya. Ndak apak Selindik dari Bolot, jan, ya. Baa kecek ayah Bolot tadi, iyo takubua Linda tadi Bukik Api, jan, ya. Yalah, lah. Ha, lanjut, ya. Oh, hop, hop, tunggu, gayuang basabuik kato bajawek. Baa ka Linda, iyo takubua di Bukik Api. Yang ndak buliah sonang den dek tukek tabu yang selidik deh. Mungkin dek baru-baru anaknyo, jan, ya. Pasan kaduo ka tukang saluang. Dah, siap-siap sajo dah, dah. Kecek LBK, kecek LBK. Cinta lama bersemi kembali. Yalah. Babega-bega, ondeh abang ucok, oi nan dek wani jan indak basuaro. Oh. Babisiak Bang Ucok jo Bang Yunan ka Inel, "Nel, mandongak suaro Inel moyak cako, ndak jadi Bang Ucok peka sangka do, Nel, ya." Ha, baliak ka siko, baliak, jan, ya. Lai Inel moyak liak. Agiah, Nel, ya. Ondeh cako, iyo, iyo, iyo. Oh. Iyo, iyo. Babisiak pulo Bang Roni, PO Napa jo Bang Farel, manjalang Inel kateh, tolong bok sabalik organ raun jo saluang dulu, ya. Lanjut, Wan Kamar, ya. Bang Len, putar, ya. Hop. Yo patuiklah yo Kak Linda, bacari bona duduak ka suduik, sonang bona bapandang tukang saluang, eh, gitu yo. Iyolah. Ha, lanjut. Hop, Bang Iwan. Nel, naiak Inel baliak, ya. Iko uda jorong ka siko, Nel. Dek rindu jo Inel ko, ya. Cinto di ati lah bamusim, ya. Ingin bakayu.